Ni bula vinaka tale na sema tu mai ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, ka 18 ni siga ni vula oqo o June, 2026, ena yawa bibi, na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni ni kabani totoka ka Punjas Snack Crackers for Moments Worth Sharing. E, Mika Qalo, e qo de me si kakaya. 15 ga na miniti e kena volitaki na tikite ni Super Rugby ena fainala. Right. Hurricanes kei na matatimi ni Chiefs. Cagina. Sa dina. Volai na ivola itukutuku, 15 ga na miniti. Na kena volitaki. Io. Vuka. Mona livaliva. Mona livaliva. Na kena namaki na fainala qo ni rau sa karamacataka ruarua tu. Io. Na matatimi e rua, na matatimi ni Hurricanes vata kei Chiefs. Na bilo levu ni Super Rugby. Dua na Vakatau tiko na showcase, bibi tu na back to front. Back to front vaka e bibi tiko, e? Kevaka sa na via send vale na back to front. Vakacava ni iko vale sema tiko vei ratou na Super Rugby. Io. Me tu lai vatara ni se bera na qito. Vatara me tawa mai na taga. Ei, kila o ira mai valagi, o ira na security e dua tani e tai. Te ko tou rawa ni bau veitalanoa. Io. O ratou ni sa cava qo mada ga na cici loma ni rara, vaka ga ratou cumuta ke tamata levu se tamata lailai. Laucumu ga, e? Laucumu me misi, e? Io, qo e na kena namaki tu na se otioti ni gauna. Io. E taura kina na bilo na matatimi ni Hurricanes, ena 2016. Sa dina. Ia, na ke matai ni gauna. 2016. Io, matai ni gauna. Io. Ka kena otioti tale ga. Ena 2016. Io, o ratou top taka tiko o ratou na points table e loma ni yabaki qo. Right. Ia, ni da raica na matatimi ni Chiefs. Otioti ni gauna e taura kina na bilo, 2013. Sa dina. E taura kina o koya na bilo ni Super Rugby. 2013, ena tolu na yabaki sa oti ga qo, veitaravi, e mai fainala kina na matatimi ni Chiefs. Sa dina. Qo me sa kena ikava, ena siga Vakarauwai qo ni sivi na 7 na 5 na miniti. Ke bale ga na qito bula, rawa ni na sema tikotiko mai ena Viti FM, ena vuku ni macala ni qito qo. Dina ni ratou sa mai yacova koso na nodatou matatimi ni Drua. Io. Ia, tu na veitokoni, tu na noda timi, tu betaka, au tu betaka tu na Crusaders. Io, sa mai lusi na macawa sa oti. Rua ga na timi, Crusaders Blues. Io, qo, rua na timi qo. Rua na timi e levu tale ga vei keda, eda dau betaka tu, iko mani na nomuni timi ya? Io, baleta ni levu na cauravou iTaukei era qito kina, o Kini Naholo, qito toka na matatimi ni Hurricanes. Right. Emoni Narawa qito toka na matatimi ni Chiefs. Levu vei kemuni na sema tu mai, na vuvale era sa lai qito oti. Dina sara, dina sara. Na kalavo e rua qo. Io. Vakabauta ni na semati tu kina na vei gauna mai muri. Right. Sa vata tale kina vei keda na veivuvale, kei keda na dau qito. Right. Eda sa lai qito oti. Right. Ena dua na gauna sa curuma tu noda dra na kena siqeleti, au vakasamataka na nona qito, nona dau cheer-taka toka na matatimi ni a qito kina Crusaders, e? Io, io. O Marike Vunibaka. Vunibaka. Me na gauna qo. Io. O koya se na gauna qito kina Crusaders. Io. O koya se coba ga na kena siqeleti. Yes. Ena nona veitokoni tu ga vei iratou na kena matatimi. Donu vakavinaka. O Marike Vunibaka ga mataqali mai Newtown. Tu mai vei na gauna dau leke wesi qori. E, bula vinaka tavale. Vei Marika Vunibaka mai o tamai Tenisedi. Tamai Tenisedi. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka vata kei gane na Ovuki. Right. E, oi? Ovuki. Suka tu na cakacaka. Io. Loma ni lori, levu ra sema tu mai, mosi tu na nodra qavokavoka. Osooso beka tu na vakasama, ena vuku ni dredre beka tu ni cakacaka. Se pending tu na ripote vei boso, vosataki beka nikua. Sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, e dodonu meda smile. Smile. Meda dau dredre, me rawa ni kauta tani na lomaocaoca. Na nuiqawaqawa kei na osooso ni vakasama e vakaosota tu na noda bula. Vakacava ke o smile yani qai sega ni saumi mai na smile? Sega, kevaka iko smile yani sega ni saumi mai na smile. Smile sara me ka levu lalai. Ai. Lolo tale, qoroqoro tale, o koya wadra mai. Ke sa sega ni smile. Iko smile toso sara tiko. Smile toso, e? E, baleta so sega ni kila na cava lako curuma tu. So na, vei ira na wekada mai valagi ni da smile yani, so ra nanuma ni da off, e? Io, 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 io. Are you okay? Are you okay? Io, ni bula vinaka, ni bula vinaka, marautaki tu na itavi eso eda dui qarava, ka sa la muria tu ga qo dua na italanoa, e? Mai. Dua na turaga o koya sa lai yacova dua na yabaki ni bula, sa lai 60 vakacaca, e? A lai yacova o koya na yabaki 60 vakacaca qo, io o koya ka mani sa digitaki ena loma ni matavuvale. Io. Me turaga ni yavusa. Sa dina. Sa gauna mai ciqoma kina o koya na ituraga, na itutu vakaturaga ni yavusa. Vunivalu qori. Ni muria sara ga mai o koya na kena gaunisala. E vaka e kena, o koya donu, kena dra, e dodonu me nona, me soli vua. Ia, ena rawa ga ni na taucoko. Io. Kevaka me dua toka na radini vale. Sa mai leqa o bui ni gone. O, isa. Sa qai mani nanuma o koya me sa vaqara e dua. Me nona i... Me radini vanua. Me radini vanua. All right, right, right. Oti ya sa qai mani toso o koya, mani mai toka yani, sa qai mani kunea o koya, qai yaco vaka kina. Io. A qai mani dua na watina. Vaqara sara i vei? Vaqara ga o koya na Facebook. O ira na turaga ni vanua e tiko o ira na nodra bati. Io. O ira na bati dodonu me ra vaqara mai, kevaka sa dredre tiko ni vakawati na turaga ni vanua me ra vaqara mai na nodra radini. Na gauna qo na bati tale ga sa rawa ni vakavuna na noda wili cala. Wili cala cala turaga. Wili cala. Isa. Oti a mani yaco mai sa mani kauta mai o koya e dua, e dua qai rau veisivi sara ga. O, isa. 60 vakacaca toka o vu ni turaga, o turaga ni yavusa. O marama e tu na 20 vakacaca, voleka tu ni mai 30. Sa dina. Io, vaka e rau veicalati sara tu ga na idini kei na waqa. Oti a rau mani mai toka yani. Rau mani mai toka yani na veiwekani e rua. Rau sa mai veidomoni. Oti a ke sa yaco na gauna ni sa mai vakila na veisau e vinaka ni rau sa veilomani. Na veilomani sa tiko ni curu na sede. Oti a sa qai, sa rau mai toka yani na veiwatini, sa qai mai tauvi turaga e dua na tauvimate. Na mate qo, e tukuni ni sa na rawati koya sara ga. Era sa mai vosa kina o ratou na veiqaravi valotu, vosa kina o vuniwai, vosa kina o ratou na tutuwa levu. Ratou na matavuvale levu, e? Vei ira ko ra dodonu me ra vosa ena laini ya. Right, right, right. Ni sa na, ni mosi sa sotava o koya na veisiga. E, sa vaka e sa na kilai ga ni o koya sa na mate. E, ratou mai vosa na vuvale ni matanivanua. Sa ratou mai vosa. E, sa lai. Iko na gauna qo, iko kakua ni qai tu na nomu vakasama vei ratou vei nomudou nana. Io nana, ke kila ga ni se tu donu. Lipstick daba. Uluna bale, charging. Liku lekaleka pasitaka na duru. Oi. Dabe toka mai. Radini vanua. Io. Kena, kena iboi. Kila ga ni veiqaravi tiko, e solia tiko. Dina mada ga ni mai lekaleka nona veiqaravi. Solia me taucoko. Me solia na iboi. Solia na irairai. Io, mera ni suka lesu mai na icegu. Me, ai, na icegu sa vinakata me suka. Na ikamu sa leqa mai. Oti a sa qai vosa o ratou na liga ni veiqaravi. Iko na gauna qo mo sa kakua ni qai vakasamataki na. Vakasamataka, vakarautaka ga na nomu bula, na yalomu ki na bula ka tarava. Mo bau curu tale ga me dua nomu idabedabe ki na vanua yalataki. Kakua ni vakasamataka, vinaka tale ga mo sa mate, mo vakacegu. Mo kua ni rarawa tu. Mo kua ni rarawa. Mo kua ni rarawa, mo galala mai na rarawa. Rai ni vo qo ko raici nodratou nana, e? Ni se tu donu. Ni tama tu mai na liku cava toka vu ni duru ni cake qo. Te qai vaka ni soli ni veiqaravi. Se ni bera ga mo koya vei koya, vei koya eratou na vosa tiko yani. A se ni vuniwai, iko mo vakacegu ga, mo lako vakacegu. Mo rawa ni o kua ni qai rarawa. Se ni bera ga mo ka dodo tu. Vuniwai. Au bolea na rarawa. Au bolea na rarawa. Ni sa reki na ni mai soli lekaleka. A kila o koya. Ke qai mate qo e dua dina sa na nona. O vuniwai sara ga. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for Moment Wilson. Everything you want all in one place. Check it out. 19th to the 27th of June, Fiji Showcase 2026 at the Vodafone Arena, Suva. Fiji Showcase, Fiji Showcase. Blink and you'll miss the costume change. Straight from the Moulin Rouge in Paris, duo Aussie Bella make their Fiji debut at Fiji Showcase 2026. Aerial skills, flying pole, hand balancing, jaw-dropping quick change illusions, world-class acrobatics like you've never seen. Catch Danny and Sasha live on the Vodafone external stage. Vodafone Arena, 19th to 27th June. Don't miss the magic. Get there. Ni bula vinaka tale turaga na marama, na marama, ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Bula vinaka vei Tem Saravai, bula vinaka, ia. Bula vinaka vei Nina vata kei tinai Nina. Vakabula tale toka vei kemuni vei mai Brisbane. Ia. Vei Meli na Yacalevu, vei rau na veiwatini mai na vanua levu UK. Right. Vei Mister kei Missus Vugona. Ia. Vei Mister kei Missus Tawake. Right. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na wekada na noda vanua. Ia. Vata tale kina vei Sai Vuravura, vei ratou na boys mai Isireli. Dou bula, dou bula, ratou na gone Navuso qo, Io. ratou veiqaravi tiko mai na vanua levu Isireli. Sega vakadua ni dau calati na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Io. O cei? O Saula. Saula, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Vei marama matau Mita Signa. Dou bula. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni veitolili, veivakalili tiko ena yakavi nikua. Ba Lautoka Ba, na taxi base, mai na minibus stand mai Ba. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na kena draiva ena yakavi nikua. Na draiva ni ambulance taucoko sara. Dou bula. Dou veivakalili tiko mai na Ba, Aspen Hospital ki Lautoka. Vakabula tu yani vei Dou Joave, na kena traffic A controller, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga vei iratou na Bula Ambulance, vei Miau, vei Tiva. Io. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi ena yakavi nikua. Vei ira kece na wekada na veitolo ni gaunisala duidui. Right. Dina mada ga ni caka tu na veiqaravi, so na gauna qo. Io. Era se bera tu ni yacova na income era solia lesu vei boso. Dina sara. Cakacakataki tiko na gauna qo, baleta beka so na oga ni vuvale tiko. Io. So beka na soqo lai qarava. Right. E dodonu meda na veirairaicitaka. Io. So na gauna sa yaco vaqo, vakabibi kemuni na draiva. Io. Iko so na gauna tu i vale, nanumi keimami na draiva, qirita mada ga dua na taxi, dou wavoki tu. Dou wavoki me calata na sigalevu. Qo, e, tolo ga vei sega, tu vukei ira mada na draiva, sa ra levu tiko na nodra struggle. Dina sara, dina sara. Oya, qiriti keimami yani, ni nomu wavoki. Io, vinaka me ready tu na ivola kei na peni. Na cava qo, na vola jina qo na koro. Vakanuinui vinaka vei ira na draiva, levu ra struggle taka tu na nodra income, me vaka ga tiko na dance. Ia, vakanuinui vinaka tu yani, au vakabauta ni ra na boso tale ga, era sa na understand taka tu na drakidrakita ni bula eda sa lako curuma tu ena gauna qo. Era ka bibi ga. Vinaka o boso me understand, e? Io. Ka so koya sega, ko ra dau tubu tiko nodra dra. Io. Koya sa na via dredre toka. Io. Na sa tiko ga na kena cakacaka, ra kila tiko na draiva. Oi, okay. Totoka, totoka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena draki vaqo, e batabata tiko na draki, tubuna. E, vakila tale ga o iko. E, sa kila, sa da qase mai, e. Dina. Sa da qarauna vinaka na noda bula. Io. Da kania na kakana bulabula, da vakaukauwa yago tiko. Ena vuku ni draki eda lako curuma tiko qo, vakilai tiko na batabata. Qori. Bibi taratara sui ena gauna qo. Dina. Kakana cava dou gadreva mo kania na draki? Qo tamadra levu, siga ni veisau. Raisi vakalolo me gunu ti. Kamuta. Me sa, e cava na toa? Me saqa vaka na buka. Me saqa vaka na buka matadravu i tuba. Right. Oti ya me qai saqa, oti ya na gauna sara ga me sa saqa kina. Io. Oti ya na me yaco ga i ke. Na cava? Na wai. Oi, okay. Yaco i ke na wai, koya ga na wai me delana. Io. Tarai kina, sova kina lolo. Right. Na gauna sara ga me sa qai tekivu kere mai kina. Io. Qai loba soko yani i cake. Sa dina, sa dina. O tamadra levu, ni o sa kania, a sa cakacaka. Io, beko kania vata ya qai buta tale tu ga dua na kuro dal. Kuro dal me pasi. Qai na vale ni vakacegu me qai toka vakayawa, e? O, e na tukuni ga kina, ulala, ulala, naita. Da kana tiko vakavinaka, ka bibi na gunu ti. Naka. Gunu ti katakata tiko, gunu coboi. Gunu ti drau ni moli tiko ena veigauna taucoko sara. Veiganeni kei na draki qo na gunu miti, cegu. E, kua, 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 kua. Kua. Kua ni na vare vale qai ko. Io, dina sara. Baleta na miti sa koya ga ya, koya me katakata sivia tu na siga. E, me da qai kania tu na siga levu, sa da qai taubale vakabalavu. E, na dua na vanua e yawa sara tu na veivalevale. Veivalevale me tawa na ruku ni vuniwawa. Ni bula vinaka na sema tu mai na koro. Ko sena beka. Ena noda veikoro vakaviti, ena kena qaravi tiko na itavi vakacakacaka vakoro, vei kemuni na turaga ni koro kece sara. Na vakalevu sara na nodra tuberi. Dua na cakacaka levu ra cakava tu na turaga ni koro. Dina. Matai, o ira e gusu ni matanitu ki na vanua. Era gusu ni vanua ki na matanitu. Right. Kena ibalebale, veivakatorocaketaki na koro e gadrevi. Io. O ira na lai tukuna tiko vei na nodra bosi ni turaga ni koro. Io. Na ka vinakata mai na matanitu ki na koro, o ira na lai tukuna tiko. Levu na gauna era calata tu na nodra ituvatuva ki na iteitei. Right. Baleta ni sa toi, sa kele mai qori na lori matanitu. Qori. O cei na lakovi mai liu? Laurai ga i liu o turaga. Dina sara. E, so na gauna e sega ni lai veiqaravi me cakava na, me lai moce na keba, me vakataka so na vo ni cauravou, me lai teitei. Right. Me vaka ni nona ivurevure ni bula, e. Sa tu ga e loma ni koro, baleta na cava? Io. Vei ira na vulagi, era dau gole yani. Vakalailai sa baci kele na ratou dua na tabana ni wai. Io. Ratou na lai raici cei? Ratou na raici turaga. Ia. Na vakalailai sa baci kele na tabana ni teitei. Turaga. Ni na kele na tabacakacaka ni ovisa. Raici turaga. Ia, da vakavinavinaka tiko vei ira na turaga ni koro ena itavi levu ra qarava tu, na nodra qarava tu na koro raraba, na vanua, ena vuku ni kena gadrevi na veivakatorocaketaki. Dodonu tale ga me da dau vakavinavinakataki ira mai na koro. Mai, mai, mai. Qo sa lamuria tu ga e vica na liga ni veiqaravi. Io. Era lai veiqaravi yani na koro. Io. Qo na kena veivakararamataki na tabana ni bula, e. Right. Ratou gole yani kina, era sa lesu mai. Tou qai kida sa message mai e dua na gone yalewa. A message mai, sa bula vinaka Tamaiyavu. Isa. O yau e dua na veigone yalewa au lai veiqaravi ena nomudou koro. Tiko. E cavuta toka mai o koya. Io. E ni vakavinavinakataka toka na veikauwaitaki. Sa dodonu me da na vakavinavinaka tale tu ga vei ira na bika vanua tu mai na gauna qo. Vei keda sa mai tu ni cakacaka. Eda mai cibi. Io. Ena nodra veikauwaitaki na noda era tiko mai vanua vei ira na vulagi era dau gole yani. Donu vakavinaka. Ni yaco mai na ilakolako lesu, e lewe ni noke lesu mai. Io. Na veikauwaitaki era cakava. Io. Ka sa da ologi kece tu kina o keda na gone ni vanua ya. Cava nomu reply va na message? Au vakavinavinakataki koya vakalevu, dua tale na gauna kevaka o mani lesu yani. Io. Siko mai. Dola tu na mata ni katuba. Right. 24/7. Ke dou via lesu yani na kena liga ni veiqaravi. Io. Dou lesu yani. Keimami tu vakarau. Oi, oi. Io. Au nanuma de baci o message vaka me veiveveaki. Veveaki me vakatubutubutaki tuba. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. Rogoca, ni mataka. Ni mataka. Sa na dola kina na soqo levu ni Fiji Showcase 2026. Ena 10 na kaloko ena mataka ni mataka. Namaki iratou na Matsere So, Savu ni Delelo mai, Tauvu Tribute, Malumu ni Tobu ena Vokura, Waikole ni Matanisiga Vuketavu, vata kei. Vata kei iratou na Back to Front Band. Ena veiliutaki mai qo sa na i Demesi Kakaya. Raici iratou ena dela ni stage ena siga 9 ni soqo levu ni Fiji Showcase. Vinaka vakalevu sara na Punjas na veitokoni ena yakavi vinaka nikua. Namaka tale ena yakavi ni mataka, Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalo Cula. Demesi.